Phung kaham joto rangchakni takhuk bukhuk song, tei ani joto kha kaham lukurokno hamjakma tei norokno chibai phung kwchang jorani. Tini norokni bwskango Facebook live phai kaisa kainwi kok kisa clear khainai hinwi haino hai ma phai phika. Miya horo ang kaisa Facebook o post khaikha je ani sakao AI bai edit khainai kwbangma photos rok viral khaijagwi, circulate khlaijagwi tongo, spread khlaijak tongo. Bono twi kwbangma lukurok abono twi kha khamjagwi, abono twi dukhu nangjagwi bororok swnghorkha. Tei ang kwbangma borok bai kokdukni bisingtwibo kwrwngkha, tei kokbo salaikha. Bono twino thaisa thainwi kisa clear khaisini hwnwi tini ang haino hai Facebook live o norok joto lukurokni bwskango ang ma phaikha. Naidi, je obo hai miya ang je Facebook o post khaimani, post khaimani pore ang a jaga saka je legal actions ang naharnai, je borok phano abo hai khlainai rokno AI bai khai photo edit khaiwi ani kokno hamya khe prochar khaijak tongo, chaya khe prochar khaijak tongo. Boni pore ang sakha Facebook twi je legal action no ang nongkhornai, FIR khlaijaknai. Boni ulo je bororok amtwi haio involve wngwi edit rok khlai abo hai viral khlaikha. Borokno khud ano phone rok khaiwi kokduk bai kwrwngkha. Borok bo abo majak majak o khaimani, haino phatra kahai khe khlaimani, tai khlaimani pore borok obo hai wngani hwnwi borok bo saimanliya, tai borok ana khoma rok bo sankha, nakarmung bo sankha. Boni pore ang abo hai nakarmung rok borok sanmani pore ang haino hai saka, next time rogo abo hai rogo jate involve tang thu hai se. Nai nai di, tabukni jora wngkhai AI ni jora. Belai khe danger, tai obo ekdigi sini bagwi social media ni je era o abo onek kisu sini bagwi advantage tongo, disadvantage tongo hai se. Bono no ang sanani muchungo joto lukurokno, obo hai AI rokni bisingtwi kwbangma photo edits khaiwi borokni reputations, kaisa kaisa borokni image no nosto khlaijak tongo. Borok se obo hai rok viral wngwi kwbangma jaga kubuni states rogo chwng suicide rok khlaima rok nugo hai se. So AI ni o era o obo hai rok belai khe danger, kaisa tei kaisa ni proti majak khai phano, chwng haino phatra babe chwng fun khainani bagwi abo khlai phano, tei kaisa ni bagwi abo hoito serious wngwi thango jora o. So aborokno chwng belai khe limit do toniwi obo hai khlainani nango. Norok nukna jorao Prime Minister Modi rokbo AI ni bisingtwi malaijak rok nugo. Donald Trump rokbo AI ni bisingtwi malaijak rok nugo. Obo hai kheno nini Elon Musk rokbo AI ni bisingtwi malaijak rok nugo. Ba kwbangma actor actress rokbo malaijak nugo. Kintu aborokno misuse khlaiya, kaisa limit o toniwi aborokno chwng khlai khe chao. Hwnkhe ang obono sanani muchungo jekunu bororok je involve wngnairok, ang bongni bumungrok to naglakha, kintu borok bo khub dukhito, nakarmung sankha je abo borok haino fun ni bagwi, majak ni bagwi je khlaimani, abo hai viral wngwi thangkha hai se. Entai ang kubuni lukurokno bo ang koinani muchungo hai se. BJP khaio hwnwi, Motha khaio hwnwi, IPFT khaio hwnwi, Congress, CPM khaio hwnwi, tei kaisa kubuni borokni party, tei kaisa kubuni party ni tangphang ba tei kaisa party ni samung khainai hwnwi no chwng aborokno sujuk naitugwi, advantage nawi, aborokno viral khaiwi hamya bumung prochar khainani naikha hwnkhe, abo last digi chini society o no hamya wngnai, chini society o no nosto wngnai hai se. Jehetu chini Tiprasarok Belai khe tabukbo chini rights rok manya kho, jwngjalo kwlaijak. O jorao chwng thansa khe fight khaiwi bahai khe chini Tiprasani hamkrai tubui mano, Tiprasani je long pending demand rokno chwng bahai khe tubui mano, bono twi se chwng chaitok lai tongmani jorao kaisa tei kaisa hamya silchawi, leaders ni sakao hamya blame khaiwi, obo hai khe fake rok chwng khlai, jodi khlai tongkha hwnkhe abo ang khai kha khaio chini Tiprasani hamkrai no kominai hai se. Tiprasani hamkrai no khosornai. To boni bagwi no ang sanani naio, kebono ang life jate buini bo nosto wngya na twi. Puila ang uansukmani legal actions nanai hinwi, boni pore ang saimankha, jotoni no life tongo ba, mistakes wngwi no mano, one chance, one chance wng rwthai, waisa jora rwthai, boni bagwi haino hai aborokno twi no ang norokno tini ani rangchakni lukurokno haino hai Facebook live ni bisingtwi thaisa thaini kok sachini hwnwi ang ma phaikha hai se. Je bororok obo hai rogo involve wng tongmani, aborok belai khe chaya hai se. Norok nukna, kwbangma jagao AI bai edit khaiwi, sometime AI ni photo ekdom real hai wngwi no nukhung kaklaima rok chwng nugo, nukhung walaima rok chwng nugo, kaisa tei kaisa organization o kaisa tei kaisa ni proti trust kwrwi wng thangmani chwng nugo, kaisa tei kaisa ni sakao blame khailaimani chwng nugo. So aborogo involve wngya na twi chwng jate AI jehetu kahamni bagwi bo chwng utilize khai mano, advantage nai mano, o kahamni samungo khlai tini chwng involve wngkha hwnkhe chao, naki hamya rogo involve wngwi teibo chini sak sakno nosto khaikha hwnkhe belai khe chaya hai se. Boni bagwino ang Facebook live phai kisa sawano hwnwi lukurokni thani phaimani. Tai je ani photos no obo hai khe AI ni bisingtwi je viral rok khai tongmani, borok bo jate future o obo hai rok ta khlaijathu, borokno bo ang koijao, request khaijao. Hwnkhe je borok aborokno spread khai tongkha, viral khai, aborokno jotono stop khailai mankhe chao. Ang nije bo ani Facebook post ni delete khai rwsinai, jehetu abo je accuse je borok abo hai involve wngnai, borok bo nijino phone rok khaiwi bongni nakarmung sankha, bongni kha dumani koihorkha. Boni bagwi bwskangni salo jate obo hai rok wngya khaino chao hai se. Karon AI ni bisingtwi kwbangma hamya jinis wngwi thangmano hai se tabukni jorao. Para tongnai lukurok to amswk saimanya, para tongnai lukurok hoito aswk advance wngya. Hwnkhe o AI bai swnamjakno phunukha hwnkhe hoito baksa borok abono poito chawi je trust khai tongmani abo bwkha bai mano hai se. And chini specially dopha tei hani samung khai tongnairokni onek responsibility tongo, samung tongo. Jorao chwng election ni campaign time rogo ang kwbangma borok photo rok bujaknani phaikha hwnkhe chwng photo rok bujago. Bono no misuse khai obo hai khai tongkha hwnkhe to belai chaya. Karon as a representative wngwi, elected members wngwi, jaga jaga o, jaga jaga thaio chwng lukurok bai malaio, lukurokni hamjakma mano. Hwnkhe lukurok bai chwng mangpili rok bo nao. O mangpili rokni bisingtwi misuse khaikha hwnkhe abo belai khe chaya wngo. Hwnkhe boni bagwino ang ma sao jate abo hai rogo misuse rogo involve wngya karwi chwng oborogo hakchal tongkhaino chao. Hwnkhe teibo norok no ang koijajao je obo hai rokno false allegations khlai spread khaiyawi tonglai kheno chao. Belai belai khe hambai Tiprasa rok teibo ayuk lokthung, bwskangni salo teibo kaham kwrwng khe tongbaidi, tei ha dophani bagwi ja khlaina nangmani chwng bwskangni salo teibo thansa pal baksa khe khlaiwi Tiprasa no teibo ayuk lok rwnani, Tiprasa dophano ayuk lok rwnani chwng jotono ma chaitoklainai. Hambai.